Hairang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba phungawari Mitrangi Khurum. Masagi chahi 10 suraba lairaba tomba mathwai yamna warami maramdi mahaki mama ado kanna nari. Mahaki mapa machin manaw amatta leiramde matomta poklami. Mamana chanaba hidak leinanaba paisasu leiramde aduga chananaba chinjak leinanaba paisasu amatta leiramde. Tombana hairei handang muktanga ikhurada paisa khajiktang piyu hairukige mahak soidana mateng panglakani. Karino makhurana hanglami aduga hairei nahakna hanjin hanjin paisa piyu ta haiduna lei satkro thokro nasakto yengningdre. Khurai bungo handang muktanga chanbiyu imado chadabana sigadauri hidak leinanaba paisasu leitre. Tombana hairei upai leitraduna sorok ke nakanda hauba u pambi amagi makhada phamtharami amasung kappa horaklami. Kappada waraduna tomba du tumthakre. Ikhang hek khanghaudana ahal lamana apikpa angang nahak mafam asida kari tauribano haiduna hanglai. Mahak mamit pangthoklaga yengbada mahaki mamangda ahal lama leptuna leirambadu uri. Tombana khumi aigi ima nare mahakbu yengsinanaba hidak leinanaba paisasu amata leite. Aina hidak leidrabadi imado soidana siragani. Hanubaduna hairei kapkanu aina nangi nateng soidana pangani. Mahakna tombada una saba khurum ama piri aduga hairei khurum masi tonglaga phan phan chongu adudagi sanagi sel mayek ama chongthoklakani. Tawbadadi amukta sanagi sel mayek amadagi hena lauthokanu maramdi nahakna chongkhatpa khudingi nahaki nasadu asum asum piksilakani. Ngayhak potharaga hanagi phibamda amuk hanjalakani. Nahakna dukki matik chongkhatuna yariba makai sanagi paisa lauthoklabadi nahaki nasadu kangdawna pisak piksankhigani. Ngayhaktangi manungda hanubadu swai mangkhre. Tomba khangprek khangna phuk haugallaklami. Mana hairei aina tawribasibu mang haidura mangna tamale ahalna piramba khurum madu lei mafam asida ayumda thuna chatlage aduga masi chang yenglurage. Mahakna mayumda hek yaubaga sumangda khurum madu tongduna phan phan chonglami. Sanagi sel tarakle aise kayada nungaijaraba aina haujikti imagi hidak chananaba cheng hawai pumnamak leiragani imasu naba pharagani. Mitrangi Khurum adugi pau tabada khuldugi mi pumnamak haraunarami. Tawigumbasung tombagi makhuradi harauba yauramde. Mana hairami khurum asi ai isamakna lauba tai asi hairamlaga tombagi mayumda chatlami aduga ibungo tomba nangi pau tabada nungairi ugi mitrangi khurum adu nangonda sana yamna thokanduna pire haiba tare. Hoi khurai bungo achumbani madu nangonda yenghange haiduna tombana hairami madu aingonda yonthoklo nangna pamba paisa adu pirage. Makhurana hairami aigi paisa nakhoida tonba pumnamak adusu kokthoknarasi nangna kari hainingbage. Tombana hairei masi thaujal haiba ahalamana aingonda pibirambani masi nangonda yonba ngamloi adu oirabadi nongmata ai waijaruge. Makhurana hairami nongma khaktani thuna amuk halake. Tombana yaroi madu yaroi haiduna haijarami adubu makhura aduna namduna puduna thuna yangna mayumda chatkre. Mayum hek yaubaga mahakna sumangi napi mathakta phak ama thaduna khurum madu tongsillaga chongkhalaklami maduda sanagi sel mayek ama taraklami. Langtrik langna kayada phajakraba sanano hairami harau mankhraduna makhura aduna hanna hanna chongkhalaklami. Mihau chauba makhurana hairami sanagi sel mapai mapai tarakle. Laibak asida aigumna ina khunba mi amata leiraroi. Ngayhaktang potharaga amuk chonglage handang muk chongkhatpadadi sana ngaktagi chingdum oina urami. Laibak aduda leiriba khwaidagi wangba ching adudagisu henna wanglami. Kiman khraduna mahak koilei leiduna yenglai u pambi phauba atia pakna wangli. He isor kari thodok thoklagaba aigi ingkholgi aroiba saruksu uba phangdre yumsu angakpa phangna wangkhre
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯐꯪꯃꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯤꯔꯨꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯄꯩ ꯃꯄꯩ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯈꯨꯔꯥ, ꯍꯣ ꯈꯨꯔꯥ!" ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯁꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯇꯤꯟꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏꯅꯦ꯫ "ꯈꯨꯔꯥ, ꯏꯁ! ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯁꯟꯂꯕ ꯀꯧꯖꯦꯡꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? "ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯖꯕꯅꯤ." ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫